Buat kalian yang nggak pengen ribet, beres-beres rumah, bersih-bersih rumah, saya punya rekomendasi alat yang bisa nyedot debu, friend. Ini adalah total vacuum cleaner ya. Kalian bisa pakaikan baterainya seperti ini. Ini tuh portable, enak banget, nggak usah tarik-tarik kabel karena bukan sistem corded ya. Kalau sistem corded itu pakai kabel listrik. Kalau ini cukup pakai baterai seperti ini, jadi kita bisa akses kemana aja, friend. Ini cocok banget buat kalian yang punya mobil ataupun sekadar membersihkan ruangan tamu ataupun kamar ataupun ruangan apapun bisa pakai ini, friend. Karena untuk nozzle-nya kita dikasih seperti ini, ada yang pipih seperti ini, kemudian ada yang sikat seperti ini ya. Kalau yang sikat seperti ini biasanya digunakan untuk yang berbahan dasar busa-busa, kain atau kasur pakai ini. Sedangkan untuk yang sudut sempit kalian pakai yang pipih seperti ini, friend. Oke, kita coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalian bisa lihat ini terangkat dengan sempurna ya.